Christi, zurück zu SmackDown vs. Raw 2010. Wir sind 9 Tage entfernt von WrestleMania 25 in einer der schmalzigsten Seifenopern, die man je gesehen hat. So. I can't let these two get to me. I'm not sure what hurdles I'm gonna have to jump over tonight, but I can do it. So tonight, I should put someone through an announce table to show I'm still atop the food chain. Genau. Der Mister Kennedy und Maria haben ja für Edge eine kleine Überraschung an dem heutigen Abend vorbereitet. Mal schauen, was da kommen mag. Triple H. This is the match Mr. Kennedy selected for Edge? Wow. Falls Count Anywhere. Oh, wir dürfen sogar Waffen nutzen. Ach, ist das schön. Hey. Das ist Triple Hs bester Freund, der Vorschlaghammer. He's certainly not showing his opponent any mercy here tonight. The last time these two squared off, remember, it was to determine our new general manager. Tja, was Triple H kann, können wir natürlich schon lange. At least we get to see a lot more of Maria. He's taking his opponent to school here. So, schauen wir mal, ob wir was. Oh. I wonder what's gonna get pulled out. Na, siehste, jetzt haben wir's beinand. But this is too much. Mich würde nur interessieren, wie ich das machen soll. Ja, weißt du. He's going in for the kill. Ich weiß nur nicht, wie ich den Triple H durch den Moderator, durch den Tisch jagen soll. Aha. And the game gets leveled. Boah, da fliegt er, der min Jung. And it goes running. Schauen wir mal, wie ich das mache. Ich weiß es noch nicht. And an Irish whip. Look out. What a landing. Unloading with that kick to the midsection. So. What a spear. Wieder mal einen Britney Spears. Look out. Oh. Triple H and Edge. So. Falls count anywhere. It's been an intense match thus far. And you know, Kennedy's loved every moment of it. He almost took his head off with that lariat. Ja, Triple H gibt uns ja gerade die Zeit, ein bisschen zu üben. Keine Ahnung, wie lang dieses Match jetzt dauern wird, aber lange wird diese Geschichte ja nicht mehr gehen. Ich schätze mal, ja, halbe Stunde noch. Boy, did you see that? Woo! Good night. Look at this. Look at this. Ja, gut gemacht, Edge. Oh, man. If this was a hockey match, we'd say he hit the boards. So. And again. There's a good shot. He lights up his chest with that chop. And another kick to the gut. This one's turning ugly, folks. Schauen wir mal, vielleicht finden wir hier noch eine Waffe. All right, time to see what kind of toys we got under the ring. Ja, Stühle sind auch immer gern gesehen. I don't care how tough you are. A chair shot is a chair shot. Warte ein bissel, vielleicht können wir. diesen Tisch auch noch zerlegen. That'll knock you silly. And he's rattled. Oh! Uh-oh. His opponent's got him now. Nein. He lights up his chest with that chop. That was one of the nastiest So, bleib liegen. shots you're ever gonna see. I've seen a lot of them. Aha. He's becoming well versed with that chair. Geh mal wieder in den Ring, dann ist lustiger. What a shot! Boah. You can't take too many of those and expect to stay in Na gut, this. Triple H, was du kannst, kann ich auch. Stuff under that ring earlier. I wonder what's gonna get pulled out. Also der hat gesessen. What a vicious shot from those solid steel steps. A sharp, crisp elbow drop. So. Oh, what a hit. Aber ich glaube, jetzt werden wir das Match dann gleich mal beenden, oder? Was hältst du davon? He could have the pin right here. One, two, three, and Edge has won it. Edge has won it. With everything surrounding this matchup, this has to be considered a huge win for Edge. Anytime you can get a victory over Triple H, well, that's a huge win. WrestleMania is just around the corner, folks. Can Edge get himself a shot at Mr. Kennedy's WWE Championship? Tja. Ansager, Tisch mit Triple H zerstören. Bedingung erfüllt. Mr. McMahon ist ein praktischer Boss. Du hast ihn jetzt freigeschaltet, sodass du jeden seiner Untergebenen disziplinieren darfst. Cool. We're on the eve of WrestleMania. Oklahoma's own good old JR, Jim Ross, and Taz here, welcoming you to a very important edition of SmackDown. Well, we all know Edge wants an opportunity at Kennedy's WWE Championship at WrestleMania. But, well, Edge's issues with General Manager Maria are not helping his case. Apparently not. We've been told Maria has made the following main event. Edge will take on Big Show in a tables match. Na ja. Da kann unser Edge schon mal zeigen, was er drauf hat. Remember No Way Out? I sure do. You kept me from regaining my WWE Championship. Tonight, I'm going to keep you from being able to walk out of the arena. Na ja, dann, wenn das so ist, mein Großer, dann werden wir hier speichern. So. Dann gehen wir das Match an. Und ich glaub, eine Ausgabe machen wir dann noch. Schauen wir mal, wie lang das jetzt hier dauert, dieses Tischmatch. Und in der nächsten Aufnahme werden wir dann das Finale machen, glaub ich. Genau. Lass mich raten. Here's another tall order for Edge as he takes on the world's largest athlete, the 450-pound Big Show. Brauchst du nicht böse sein, Großer. Edge gonna slam Big Show through a table. Oh, God, what a vicious chair shot. What's he doing? Den Kleinen mal von den Beinen holen. Ach so, das Symbol rechts unten habe ich jetzt nicht gesehen. Sorry. Warte ein bissel. Wo stand jetzt ein Tisch? He's going for some hang time. Wow. Edge, du machst dich. Den Tisch in den Ring, bitte. And the lumber's back in the match. Jetzt haut er den Tisch wieder raus. Na, das ist ein Trottel. Und du willst Champion werden? So. Jetzt fehlen eigentlich nur mehr zwei Stühle, Kerzen und man kann sich's schön machen. Ha, ha, ha. What a shot! You can't take too many of those and expect to stay in this. Oh, no. He's gonna try to break that ankle. Watch it at the table. So. Irish whip. What impact! That table's in pieces. Edge wins.